nothing more but snowflakes softly falling. And my lonely heart will be calling for you every time I see the snowflakes falling. Winter, cold and frosty winter, still there. No kuulge, miks te seisma jäite? Minkä me teemme edasi? Kannattate, kohe saame käyttis. Euroopas käib juba terve aasta sõda. Mingit lauluvõistlust jälle toimu. Aga Eestis pole ju sõda. Kui üleeile must 1000 vene sõdurit Eestisse sisse marssisid, mis see siis oli? Venelased hoopis kaitsevad eestlasi sõja eest. Kuulge, no mingend ometi. Mu jumal Raimond, öelge ometi teie talle midagi. Te olete ju mees. No? Ma ei ole elu sees poliitikaga tegelenud. Aga midagi nõus küll. Miks sa siis minuga koos ei sõida, Raimond? Miks te oma pruudile ei lehvita? Tänan, et te mulle seda meelde tuletasite. Острова настрежень на простор речной волны выплывают расписные острогрудые челны, мощным взмахом поднимает он краса. И за борт ее бросает в набежавшую. Раймонд. Раймонд. Kell juba 11, veel üks tund ja ongi uus aasta käes. Sul on väga ilus kell. Trofe, papa kingitus. Sa vaatad, et meile õigele ajal šampanja tuuakse. Ära muretse, naine. Kõik tuleb omal ajal. Tulevad pliinid kaaviariga ja tuleb sinu lemmik muskaat šampus. Ja siis võtame uue viis aastaku saabumist vastu mäkkorde koos. Selle sinu uue viis aastaku lõpuks pole Eestimal enam ühtegi eestlas. Teda minu eest. Aga ole kindel, et ma ei lahku siit enne, kui ta tuleb ja annab minule raha. Kes see on? Üks tuttav Leningradist Niina. Kuule, see on siis see sama vene lits, kellega nad inglise keeles kirjutavad, et mina aru ei saaks, jah? Ruskaja prostituutka. Mis sul kurat on Leningradis veel vähem mehi, et sa siia nende järele ronid või? Ah? Ja sinul oleks see ka muidugi paras. Mina ei kõlba sinule, mina olen lits. Olen jaa, aga ma olen eestlane. Võta see kuradi venelane oma pojale ja saagu teid raisku palju. Välja! Mida sina siin veel lõugad? Sa mõtled, ma tahan siia jääda? Ei taha! Tead, minu poolest sa võid käia koos oma vene litsiga perse. Sina ei ole mingisugune mees. Sa oled joodik ja impotent. Nüüd päikse paiste tajutanud pilve, kõiskab pargis laululin. Nüüd laulmas igatulim meelde jääb, mille saatsid koju.
läpi sajut kallisen.